Ikaw naman maghugas. 5 ways. Number 1, supportive. Ikaw naman maghugas. Ikaw naman maghugas! Ikaw naman maghugas. Okay, ito may reaction mo. Okay, pangalawa. Number 2, Disappoint. disappointed. Ikaw naman maghugas. Ikaw naman maghugas. Ikaw naman maghugas. Number 3, angry. Ikaw naman maghugas. Sanay na sanay. Expert. Ikaw na. Ikaw naman maghugas. Kanina pa ako eh. Ikaw. Ikaw naman maghugas eh, sir. Wala naman ginagawa eh. Okay. Pangapat. Sad. Ikaw naman maghugas. Ano yun? Ikaw naman maghugas. Ano man maghugas oh. Pagila na. 5 na ba? Pang 5. Happy. Flirty. Right. Ikaw naman maghugas. Ikaw na. Ikaw naman maghugas. Ikaw, kuya. Ikaw naman maghugas. Sikit naman. Oh, Kaya pala nagmamiyaw-miyaw. Natagalan ka. Ikaw, KitKat. meow ka. Meow.